Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita, na gabe epistel Minggu tanggal 25 September taon 2022. Dienet sian Psalmen bindu 146, ayat na parjolo ro di ayat na pasampuluhon. Songon on ma didok hata ni Tuhanta. Haleluya, ale tondingku, puji ma Jahowa. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. Unang marhaposan hamu tu angka pangarajai, tu anak ni jolma na so umpeop panumpahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot tondina i, mulak ma ibana tu tanona. Di ari na sasada i pesan ma sude angka sangkapsangkapna i. Martua ma manang ise na mambahen Debata ni si Jakkob pangurupina, marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana. Sitompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. Siingot hasintongan ro di salelenglelengna. Sipatingkos uhum tu angka na nirupa, silehon sipanganon tu angka na male. Jahowa mangharhari angka na tarrante. Jahowa patonggor mata ni angka na pitung. Jahowa pahehe angka na tungki. Jahowa manghaholongi angka partigor. Jahowa mangaramoti halak na boro. Ibana margogihon angka na sopor so marama so marina, dohot angka na balu. Jala dipalipi ianggo dalan ni angka parjahat. Jahowa do raja ro di salelenglelengna. Debatami ale Sion, marsundutsundut do. Haleluya. I do sahatna hamu angka dongan sahaporseaon, na gabe turpuk jamita tu partangiangan, epistel Minggu tanggal 25 September taon 2022. Hamu angka dongan sahaporseaon, mamuji goar ni Jahowa, i ma sada panjouon ni Debata tu hita na tinompana. Asa sude nian angka na marhosa, sude na tinompana i, diboto mamuji pasangaphon goar ni Tuhan i. Aha do alana hamu angka dongan sahaporseaon umbahen na tapuji goar ni Tuhan i? Hinorhon ni denggan ni basana na tongtong tapangkilalahon di ganup partingkian di bagasan ngolunta on. Mamungka sian manogot, tung tahilala do damang dainang pangaramotion ni Tuhan i. Dilehon tu hita hosa hangoluan nang gogo na imbaru, laho mangula ragam ni angka siulaon. Di arian sahat tu botari nang tu bodari, tongtong do hita dipasupasu di sasude angka na taulahon i. Nang di na tarpudun pe hita, didongani Debata do hita marhitehite asi ni rohana. Asa hamu angka dongan, sian ganup ari ganup partingkian, ari nang bulan nang taon, Tuhanta i do na gabe haporusanta. Jahowa do sipujion, hinorhon ni denggan ni basana na tongtong tapangkilalahon di bagasan ngolunta ganup marsadasada. Asa on ma na tabereng hamu angka dongan sahaporseaon sian turpuk jamita on. Digoari do Psalmen 146 on Psalmen Halel. Ala dibuka do ganup turpuk, ganup bindu di bagasan hata haleluya. Jala dipaujung muse di bagasan pandohan haleluya. Haleluya lapatanna puji ma Jahowa. Sian hata Halel Yahweh, puji ma Jahowa. Hamu angka dongan, boasa ingkon pujion Jahowa? Didok di turpuk on, paboa Debata do na marhuaso di atas ni saluhutna. I do umbahen disosohon parpsalmen do laho marhatalomphon Debata pardenggan basa i. Didok ibana di bagasan turpuk on, ale tondingku, puji ma Jahowa. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. Adong sada parsitutuon di bagasan roha ni parpsalmen i, laho mamuji goar ni Tuhan i, manang aha pe na masa. Saleleng ibana mangolu di hasiangan on, na ingkon pujionna ma Debata Jahowa pardenggan basa i. Adong sada komitmen di bagasan ngoluna hamu angka dongan. Tung na so jadi ibana mansohot manang ala ni aha pe mamuji goar ni Tuhan i. Asa naeng ma nian hamu angka dongan saporseaon songon parpsalmen on ma hita mamuji goar ni Tuhanta pardenggan basa i. Mamuji goar ni Tuhanta Jesus Kristus sihophop jala sipalua ni tondinta i. Nang paluahon hita sian ragam ni angka dosa, nang ragam ni angka na mambahen hita mandate di bagasan ngolunta on. Ingkon tapuji ma goarna, Debata na marmulia i. Tung mansai godang ojahanna, umbahen na ingkon borhat hita sian ungkap ni roha mamuji goarna i. Diorai do hamu angka dongan di turpuk on pandohan ni parpsalmen on, unang marhaposan tu angka pangarajai, tu anak ni sorma na so peop parumpahion di bagasan ibana. Ndang adong hamu angka dongan na manongtong di portibi on. Tung songon dia pe sahakap ni sasahalak, tung sahalak raja pe, alai ndang tung gabe i na ingkon sihapusanta. Holan Debata do hapusanta. Holan tu Jahowa do hita marhaposan. Molo tung pe adong pangarajai, tung adong pe halak na marhasangapon, na gogo, nampuna ragam ni angka huaso di hangoluanna, na so jadi do i tahaposi. Holan Debata do hapusanta. Damang dainang dongan saporseaon, angka dia ma na patuduhon huaso hagogoon ni Debata na nidok ni parpsalmen di turpuk on. Dison tangkas taida hamu angka dongan, martua ma manang ise na mambahen Debata ni si Jakkob pangurupina, marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana. Adong hatuaon di halak na marhaposan tu Debata ni si Jakkob, Debata ni Israel i. Ai Debata ni si Jakkob, Debata ni Israel, i ma Debata na manompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. I ma Debata siingot hasintongan ro di saleleng ni lelengna. Asa ibana do Debata nampuna nasa na adong di hasiangan on, na manompa saluhutna. Jala ibana do tongtong na marningot hasintongan na pinatupana di ngolunta. Jala ibana tong Debata sipatingkos uhum tu angka na nirupa. Ndang dipaloas jolma i mandate hinorhon ni ragam ni angka haporsuhon na masa di ngoluna. Ibana patingkos uhum tu angka na nirupa. Ibana do Debata na mangalehon sipanganon tu angka na male. Ibana do Jahowa Debata na mangharhari angka na tarrante. Jala ibana do tong Jahowa na patonggor mata ni angka na pitung, asa tangkas nasida marnida. Jala ibana do tong Jahowa na pahehe angka na tungki, Jahowa na manghaholongi angka partigor. Ndang holan i hamu angka dongan, laos ibana do tong Jahowa na mangaramoti halak na boro, na margogoihon angka na so marama so marina, na balu, i do Debata Jahowa. Hamu angka dongan saporseaon, tung mansai uli, tung mansai denggan do pangkophopon ni Debata di nasa na tinompa i. Ndang dipaloas hita mandate, ndang dipaloas hita marungkil, ndang dipaloas hita di bagasan haporsuhon. Tongtong do ibana patuduhon huaso dohot holong ni rohana na mangaramoti hita, mamasumasu hita di ganup gulmit ni ngolunta ganup parsadasada. Alai hamu angka dongan, boha do pambahenan ni Debata tu angka parjahat? Didok di turpuk on, Jahowa do na mambahen lipe dalan ni angka parjahat. Hona uhuman do angka parjahat i. Ndang dipaloas angka parjahat i tongtong mangolu manang mangasahon hajahatonna. Alai di sada tingki parjahat i na ingkon madabu do, na ingkon hona uhuman do, na ingkon gabe maila do parjahat i hinorhon ni hajahatonna. Alani i hamu angka dongan saporseaon, tutu ma songon pandohan ni parpsalmen on, Jahowa do raja ro di saleleng ni lelengna. Ibana do sipujion, sipasangapon ni angka na porsea i. Antong hamu angka dongan, di bagasan ngolunta siganup ari nang ma hita marsitutu patupahon hatulantulan ni roha, marsomba di tongatonga ni huria i, marsomba di ganup partingkian na pinatupa ni huria, isarana di parmingguon, di partangiangan, nang angka kategorial na asing di huria i. Sian ungkap ni rohanta ma hita ro manopot habadiaon ni Tuhan i, pasangaphon goarna na sun badia i, mandok mauliate tu Ibana, hinorhon ni denggan ni basana. Dilehon tu hita hosa hangoluan, dilehon tu hita hahipason, dilehon tu hita ragam ni angka denggan, dipasupasu nasa ulaonta, dipasupasu rumah tangganta, dipasupasu sude angka parkarejoanta, didongani hita mangula ragam ni angka siulaon dohot denggan sudena i mangkorhon las ni roha di ngolunta. Saluhutna i hamu angka dongan, marharoroan sian Debata Jahowa pardenggan basa i. Alani i nang ma nian parsombaonta i, hautulaton ni rohanta i, taulahon sian ungkap ni roha, jala gabe sada hautulaton na boi tahasabaphon di bagasan ngolunta on. Di sude angka naung tajalo i, tahasabaphon ma, tahamauliatehon ma, jala sian sude angka naung tajalo i, gabe parhitean ma i na paingothon hita laho mamuji goar ni Tuhanta pardenggan basa i. Alani i hamu angka dongan, unang be adong alasan, unang be adong angka sidalian na mandok rupani gabe sada sidalian laho manundati hita laho marminggu, laho mandohoti partangiangan, laho angka na asing. Unang be tabahen saluhut angka na masa di hasiangan on gabe sidalianta laho marsomba tu Tuhan i. Alai di ganup partingkian, manang sadihari pe, ndada holan di huria i, ndada holan di gareja, ndada holan marhite angka partangiangan, alai marhitehite pangkataion, parangenta, pambahenanta, gabe sada parbue ni hautulaton ma i di bagasan ngolunta siganup ari. Hautulatonta i, ibadahta i, mangkorhon ma i ndada holan di dirinta, alai mangkorhon ma i tu angka donganta jolma, tu angka na humaliang hita, manang di dia hita maringanan, jumpang dame dohot las ni roha. Ndang adong be parbadabadaon, ndang adong be parsalisian, ndang adong be hosom, ndang adong be teal di angka ngolu ni halak na marsitutu marhautulaton na marroha. Antong, tongtong ma hita songon parpsalmen on mamuji goar ni Debata Jahowa sian nasa roha nang pambahenan ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Ho do Debata Jahowa na tama dapotan pujian ro di saleleng ni lelengna, sitompa nasa na adong jala siramoti hangoluan nami. Antong, tongtong ma hami dongani marhitehite holong ni roham, sian holong ni roha ni Kristus, na tongtong mangaramoti hami di bagasan sangkap hatuaon ro di saleleng ni lelengna. Marsangap ma goarmu ale Debata Jahowa, Debata ni si Jakkob, Debata ni hatuaon nami. Amen.